Wakati unu ngaridjihundrao harumwa eshiwandza sha matwaifa sha Moroni Said Ibrahim, wakati ikao usiku wa leo inu tarehi 31 yaho mwezi wa mars, ngarilindao ulapvana na wakati mshashi wo mdjo wahe raisi wahe daula. Baanda ye raisi wahe daula ngulindiwa ze nyakati nda zinu izo, wontsi pia wanashama wahe sirikali, hali kadhalika ye mhuu wahe difa ya twaifa, ye mhuu wahe le tengwe kuu la kijeshi hadhwiri, bwana Colonel Yusuf Djihadi hadhwiri, nana ye madhwamana wontsi pia wahimi hau mlahiki Rais Azali Assoumani. Ngaridjuao ukaya usiku wa leo inu, ye raisi wahe daula nguendo harumwa ye ntsi ya Niger, mahalani ikayao nguendo yake ndrume makhsusu waho Umoja wa Afrika. Ndo ushelezeza ukaya raisi wahe daula woyi nge makamu raisi wahe le tengwe kuu lahe conférence yaho Umoja wa Afrika, na harumwa wo mrengo ze dhwamana, bwana Mohamed Bazoum, raisi wa nyumeni ikao yatsungulwa harumwa entsi ya Niger, nge mruhusuo makamu raisi wahe biro nkuu yaho mkontsi waho Umoja wa Afrika yahudhurie harumwa entsi ya Niger. Nde mana wakati unu, wontsi pia wanashama wahe sirikali walio randzi nda hunu shiwandza sha matwaifa ha ulindia ye raisi wahe daula. Ngasi pvanu ha udunga na ngarionao alama zikomeshehao ya ukaya ye raisi wahe daula, harumwa muda mshashi pvanu ngudjo djihundra harumwa ye le tengwe ikao ndo la hudumlwa ha humrenga randzi nda hunu shiwandza sha matwaifa. Ngarilindao harumwa dakika nshashi pvanu omdjo wahe raisi wahe daula, lakini ndo hangaliye mapicha enamna ya hudumlwa ye mhuu wahe le tengwe kuu la kijeshi, Colonel Yusuf Djihadi. Hadhwiri ye mdrumshe swafi al-awwal wahe lesiwa la Ngazidja, Bibi Siti Farwata. Ye mhuu wahe istikbal hadhwiri. Rais Azali Assoumani. Wakati unu, e rais wahe daula hahisa. E rais wahe daula hahisa ulahiki le tengwe ikao ndo lahima ha humrenga. Ndo mweshelezana ukaya leo rais Azali Assoumani, rais wahe daula, ngwendo harumwa entsi ya Niger ha daraja mbili, uka rais wahe daula, makamu rais wahe le tengwe kuu liendesao Umoja wa Afrika. Zinu zontsi pia baanda ya de investiture ya Mohamed Bazoum, rais. Wakati unu Bi Arifi Tarmidhi ndo yanikiwa e makamu waho raisi wahe daula ha muda. Kwezi. Mi nde kina, mze, wende mimi sana, shukuri yawa. Sidera tawe si kena muwa. Ah, ça va. Ewa. Shisha. Inde mana kao, avantage ya kukalila.